Başarılısınız dediler. Naylıcan nerede? Naylıcan Seyfa nerede? Öbürü can nerede? Başlayın o zaman. Gelecek olan gelir, siz başlayınca. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Orada bir tane daha var. Buradan çağırayım. Aha, buraya çağırın, siz başlayın hocam. Hem oradan nüfusun hem buradan. Ayıp olmasın, orada da cihaz var. Kardeş. Birbirlerinden niye haberler yok bunların? Orada da mı? Arkadaşlarım falan varsa oraya gidelim. Gel oraya gidelim. Oraya gidelim. Osman abi. Burada iyiydi. Hocam hoş geldiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmene Rasûlü bimâ unzile ileyhi min Rabbihi vel mü'minûn. كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ فَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا فاغفر لنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لم تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب فمن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا إله العالمين ويا أرحم الراحمين في الجملة ذرات كائناتان صادر الحمد سنالار تصديق وتعظيمler tebcirler ancak sana mahsustur. Sayısız nimetlerin içinde bulunuyoruz. Bu nimetlerinin en büyüklerinden ve en güzellerinden olmak üzere kalplerimize öyle bir nur ilham ihsan eyledin ki biz o nur ile seni biliyor ve senden başka asla ibadet edilecek sanamıyoruz. Kalplerimizi ilelebet bu iman nurundan ayırma ya Rabbi. Amin. Ey kainatın yegane sahibi olan Mevla-i Zülcelal,
defteri amalimiz günahlarımızla lekedar olmuş. Zat-ı Ecelli Alana bakacak yüzümüz kalmamış. Ancak senin Gaffar, Settar, Rahman ve Rahim olan ismi şeriflerine güvenerek ellerimizi şu anda bu dünyadan ahirete geçiş köprüsü olan kabristanlıkta şu kardeşlerimizle beraber ellerimiz semaya değil sarayla makanını açtık, boş çevirme lütfeyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi ilahi kitabımız Kur'an-ı Kerim'den, senin sözlerinden aşırı şerif okuduk, sure-i celiler okuduk, tekbirler getirip dua ediyoruz. Ya Rabbi şu meclisimizden hasıl olan sevabı dergah-ı izzetinde ve bargah-ı mecduluhiyetinde kabullerinden güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Amin. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat, hace-i kainat, kuleşah-i mevcudat, fahri alem nebi gizişan, meş'ale-i iman, günde beş vakit eşhedü enne Muhammedur Resulullah ismi şeriflerini andığımız sevgili peygamberimizin mübarek temiz ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vakfet eyle ya Rabbi. Amin. Ve peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa bu ikisi ve bu ikisinin arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, ümmetlerinin, dinimizin, Kur'an'ımızın, ezanımızın, bayrağımızın her karışı ayrı bir güzel olan cennet vatanımızın bize kadar ulaşmasın demeye geçen bütün mümin ve müminatın ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi hasıl olan sevabı, inancımız gereği, kültürümüz gereği acı günümüzde bir arada oluyoruz, mutlu günümüzde bir arada oluyoruz. İşte acılı bir günde acılı kardeşlerimizin acısını paylaşmak, onlara yardımcı olmak, maddi manevi destekte olmak için buraya uzaktan ve yakından gelip de şu merasime katılıp şu anda amin diyen kardeşlerimizin bu dünyadan ahirete göçmüş olan ana baba evladı yâil akabâ-u talukatından kim varsa onların da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl aşağı haseten ve âmeten her fani gibi senin emrine boyun eğip ilahi emre boyun eğip aramızdan ayrılan merhumenin de teyzemizin de ruhunu özellikle bağışlıyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Amin. Ruhunu okuyup bağışlamış olduğumuz kimselerin kabrini pür nur, makamını cennet eyle, derecesini âli eyle, geride kalan acil ailesine, akrabalarına, torunlarına, sevenlerine sabr-ı cemil, ecr-i cezil ve hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Peygamberimizin, Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi en büyük vaazdır, en büyük nasihattir buyuruyor Peygamberimiz ölüm için. Şu tablodan ibret almayı, şu kabristanlıklarda yatanlardan ibret almayı, kalan ömrümüzü ona göre sana iyi bir kul, Habibim Muhammed Mustafa'ya iyi bir ümmet, annemize babamıza hayırlı evlat, ülkemize de iyi bir vatandaş olarak hayatımızı değerlendirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hepimize sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Aklımıza, hayalimize gelmeyen felaketlerden, musibetlerden ki yaklaşık bir yıldır dünyayı kasıp kavuran şu virüsten bizleri, aile efradımızı, ümmeti Muhammed'i, bütün dünyayı kurtar ya Rabbi. Bu amin. Hastalıktan vefat eden kardeşlerimize, din kardeşlerimize rahmet eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Tedavi görenden acil şifaları ihsan eyle. Amin. Bu hastalığa düşmekten de bizleri düçar olmaktan da muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Ravza-i Mutahhar'da yapılıp da kabul ettiğin dualar içerisine dahil eyle. Ya Rabbi duamıza uzaktan ve yakından gelip de amin diyen şu kardeşlerimizin gönüllerinden geçen ama bizim dile getirmediğimiz ne gibi hayır istekleri varsa bu kardeşlerimize nasip eyle. Ne gibi sıkıntıları varsa üzerlerinden kaldır ya Rabbi. Amin. Cennet vatanımızı kıyamette de payidar eyle ya Rabbi. Amin. İslam beldesinde Müslüman bir anneden babadan dünyaya geldik. Müslüman gibi yaşayıp son nefesimizde de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diyerek çene kapamayı, ebedi alemi kazanmayı, cennete girmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Bi hürmeti Daha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Günahlarımızın affı için, dualarımızın kabul için, geçmişlerimizin ruhu için, hasreten ve ahmetin özellikle merhumenin teyzemizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.